Aqyawf teucav yur-aer teugar bae. Aqjeq, naqbaer geurma jeqdawq, baer sarnar, mir-eu boeqpeuq sawqtsoer sawqlar ur-awr sawqtsoer sawqlar. Mawrdo laer tiq yar lov byan aqsawr-aq. Tsov nga le, tsov nga le. Arlawr, heu-aq ni dzawqghaer tsaqler lar, yaqhaq nmr tiq ghaq maqbaw jeq nga siq de. Tsaqler ler ngar-aer pyawq naq laer sher nawr nartav div laer aqkaqyaq laer geur nartav muiq.